जों mwtai hingke nijini sakni swlaipano hamjago. Eben जों ajai faimani obo जों joto mwtai ni ashirwadi no asayo hinui जों salayo. जों mwtai no amsuksa khe bwkhabai manio je जों boni ganao juta rok porjonto kawui thaya. Boni ganao thangui bono khulumnani eba kheba dubrunani hingka hingke tukui musui kwthar khlaiui. Yakung juta kwrui abo hai khlaiui boni arjakao dup rok riwo tei khum rok bogui mwtai rok riwo tei kwbangma puja rok phaio jemon Durga puja, Kharchi puja, Lokhi puja, Kaali puja, Ganesh puja, Kartik puja kwbangma no tongo sabo sabaiya Radha Astami, Krishna Astami abo hai rok. Hingke जों busuk jora tui kwthar khlaiui mwtai ni gana thang tei kwbangma जों upas rok bo tongo mwtai no manani bagui. Hingke naidi o borok khe joto sima par khlaikha mwtai ni arjakao se yakung rwjak. Even mwtai ni je Kaali mwtai tongmani boni khakla bo yakung rwui bahai ke phunugui tongkha. Amsuk simi khlai tongliya bo arjakao naidi boroksa borok video bo tisaui tongo. Phiaba kebo phano bono arjakao hinnai kwrwikha eba kebo judge khlainai kwrwikha joto nasigui tongbaikha. Khoroksa phano bwskango agugui sanai kwrwui obo hamya hinui जों thik no baksa salaio. Tabukni jenjini borok hingke to amsuk bisas khlaiya mwtai atai rok no murti o kunu mwtai kwrwui photo o kunu mwtai kwrwui obo yak bai swnamjak se abo hai rok hinui salaio. Phiaba borok ni yakung bai kaisa manui no lathi rinani usta rinani eba kheba yakung rwnani obo belai kheno disrespectful o murti o mwtai kwrwui phano wngui tongthun eba khiba photo o mwtai kwrwui phano wngui tongthun hai phano obo hai khe disrespect khlainani kokya khoroksa tei khoroksa no photo hingke ba tamo wngkhaba murti hingke ba tamo wngkhaba boni jan tongthun kwrwui thun tobo obo hai khe khoroksa borok kwbangma borok no mwtai pujiui tongo tei abo kahai khai puji tongmani borok rok nukha hingke belai kheno bwkha dukho nango obo hai rok nukha hingke uansuknani nango tei sakobo gyan tongnani nango obo kahai yakung bai mwtai rok no obo khlainani swkang nijini bwkhao busuk jora tui mwtai rok ni bagui bisas tong obole saimanya phiaba obo hai bo khlainani kokya. Hingke o video viral wngmani yagulo kwbangma borok no bwkha dukho nangjak jara mwtai rok no pujiui tongnai rok hingke baksa ke saui tongo obo ba murti se murti o kunu mwtai kwrwui hinui. Phiaba obo hai bo khlainani kokya yakung bai rwui disrespect obo belai kheno disrespectful ani mote hingke norok hingke bahai ma tong comment section o thangui comment khlai sadi bo mwtai no obo hai ke lathi rwui tongmani bini je sama klaikha naike ba sayade klaikha boni bagui tamo sanmui chung comment section o thaisa thaini kok saui klangdi norok.